Matu to, Pak, kasi kira de gamaka. Ya, saya bilang, nasepaccappurenna, lo mettori passokkui, pattipu bolai. Beh, kalamanna pa matulili, kalamanna mesana batu sopi, Pak. Tegalnya marmer, stainless, sapunya. Semuanya, Pak, dilengkapi, maka deka salaki, Puang. Pa iya mati nappa dipassokku bolana, bene wettunna to mabbura bola gello, gello pa. Mati mani de nonroi. Jadi ko loki pattipu bola to matuae sebelum mati. Aga nacinnai, patingka memenni, aja pa matu na mati, nappa matingka kuburuna, salai. Betul apa tidak, Bu? Na de nonroi. Oh, macantina, Pak, tu dibere-bere itu, Pak, aga mi tu mamallumu. Biar 10 anaknya tidak ada setiap bulan yang mau pergi bersihkan itu kuburnya, Pak. Mustahil. Digalo, paling kau kegilis, tadi si tahu. Hah? Kau lepar ini, kau nggak tahu ki? Tidak ada yang setiap hari. Maka ketika orang cantik kuburannya, maka penglihatan mata saja mengatakan baik, tapi sitongenna dega nalolong atau wateta. Nah, biasa makkokkoe mamega wita makkeda, "Weh, puna penre ta iya anu, na penre toi." Hah? Pas tampei. Nama tanre jadi majan sih makkeda mariawa ka nama tanre onronna. So to menre. Jadi gangkal matu, lettu matu lagi, ya. Patuli lo sainga, makkeda matanre ta anu ni anu. Nah, kalau ki mabbicara kedudukan, matanre kedudukan ku ni anu penre toi. Nah, begini, Pak, banyak persaingan di sekarang terjadi. Jadi, namangki makkotu. Emang batu salo, nanisseng tu malakal maut. Justru macantik kuburu magatti pamulai tanai. Iya. Makanya Bapak Ibu hadirin, hanya tanda saja supaya anak cucunya penerusnya tidak kehilangan bahwa inilah tempat kuburannya nenekmu. Itu saja. Tidak perlu mewah, Puang. Bahkan saya selalu pesan, baja sangadi ku mate, batu numpakal na pemelinga batu mesa tacili, selesai. Tidak perlu mewah. Kenapa? Karena itu hanya tanda saja. Makanya banyak sekarang saudara kita mengharamkan mattampung. Karena terkadang memang betul, nasaba mega dipigau anu harang. Minrengi. Mamennasu nappa de nanrei. Panasa tawana to mate. Hal-hal seperti itu yang dilarang agama, lebih baik jebana mupigaui. Tapi selagi untuk massidekka mengumpulkan orang berdoa secara berjamaah untuk menyambung silaturahim, memberikan tanda kepada keluarga kita, maka itu bagus. Magi na to mappanre. Paling na to matoa guru, anre gurutta Pangaji Junaid, makkeda dua nak. Iya ko mappanreki na mabbaca biasa mappanre dua, iya ko de na lettu padongangnge, lettu apalana mappanreki. Sitarimang, pamappanreki, palai ko to malupu ripanre. Palai ko jamaah masjid, beda pole lisu bolana, pala sumare. Wah, wah, mantap, Bu. Selada to. Ih, napira welo ko siji, ada yang manre wenni. Oh, Masya Allah. Itu luar biasa. Karena kenapa orang seperti itu beribadah kepada Allah, napake tubuhna massompa, maka pasti, Pak, luar biasa karena kita beri makanan. Tidak bisa kita kasih makanan, Ustaz, madodo pakulleku. Minimal sedekah senyuman. Acawa-cawa moki, itu aja perlu ada tapata. Maka tau tu tau, Pak, namun hiburan ya lain duit, tatu mata masuk tu. Iya. Itu apa itu tu ni? Acawa-cawa ki. Iya. Makanya, Pak, iya tu anre gurutta, iya ko makkeda tu mappasena, iya baja sengadi namelo mabbene, sappa bako makkunrai namajau cabberu, matanre magello dalleni itu. Memang betul, Puang. Karena prinsipnya, ketika ada perempuan, iya ko malomo cawa, maka manyameng peppineddinna. Tapi makkedai tu panritae, iya ko engka makkunrai, iya mo cawana de tu mabbilang jemana massiara bolana, sedangkan cawana masoli, apalagi kopinna. Iya manu lettu. Ketawa saja mahal, padahal itu masih ada, Pak. Yakka ba iwe desa iwe dewa. Ada pura sih. Nene nanre ongkoso, na ko iya tu matana, jemana mulo kelettu. Natangako 300 juta. Makanya Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka sedekah senyuman itu luar biasa, tebar senyuman, Puang. Minimal suami istri senyum pertama kepada istri tak sebelum keluar. Bu, itu mata musuh tutu, ini maka tuh, Bu. Senyum toki. Ya, apa ku tanggal amu cuni dena kena cawa. Mana cawa ko tanggal 1 tu tanggal 5, na gue kira dia kena cawa. Berarti duitna itu duit cawa-cawai. Betul atau tidak, Bu? Ayo, batong aja. Terima kasih, yang rampe ini, itu makan betul. Maka inilah sebenarnya kesyukuran yang kurang. Kesyukuran yang kurang. Maka di dalam kehidupan, jangan pernah menyusahkan orang lain. Itu kuncinya, Puang. Ko eloki manyameng atuo-tuongeng lino, aja musussai padatta rupa tau. Itu saja. Istri jangan susahkan suami. Ya, suami jangan susahkan istri. Iko millaui, talangi. Itu makkebbi tu ele, 1000 malaikat melaknat sampai pagi, Bapak Ibu hadirin. Ya, mello dui ale toi supaya kerja sama. Aja mi ro millo, loko yele millo dui, de no malengi. Taddampengekki, Bu, di mesuli skincare. Masya Allah. Ini luar biasa. Makanya Bapak Ibu hadirin, hari ini ada ibadah yang sangat mulia, Puang. Kita kenal rukun Islam terakhir, saudara-saudara kita kloter pertama sudah diterbangkan ke Arab Saudi melaksanakan ibadah haji rukun Islam yang kelima. Orang yang belum ada panggilan kepada Allah untuk melaksanakan haji, ada hal yang bisa kita lakukan. Pasangan daripada itu adalah berkurban. Makanya tabe, Puang, iko engka maka ri seseta akkarobaki. Makkeda biasa makkutana naseng, "Ustaz, tegawe diaseng wajib berkurban?" Makkedaka, ko eloki nakenna wajib ni berkurban, taparessai ise bolae. Iya ko genna ni HP eppa lebba makkue genna eppa, wajib ni makkaroba. Pakuni, iya ko engka tasseddi bola genna ni eppa HP lebbana, wajib ni makkaroba. Apalagi ko engka gambar apel di munrinna, wajib ladde makkaroba. Aro? Pak, iya tu Pak, tak jadi sapi nakenna itu HP kapelna. 14 juta. Iya. Lo kemana aku kena Pak toko HP, lo kena 14. HP aga senero, Bu? Ah, ini semana tu. Jadi ini tongka HP yang kapelna wajib makkaroba. Iya. Jadi makanya saya sampaikan, inilah sekarang puang sitongenna dena tu mapeddi, tapi hati yang sempit maka tidak berkurban. Alhamdulillah, takko dena jaji gere Nabi Ismail, pa bene jaji gere, pa nadeki gatuo. Maka passeleta sapi, maka sapi dakkarobang atau bembe yakkarobang, maka itulah pengganti kita. Maka berkurban tidak boleh setengah-setengah, tidak boleh tidak sempurna. Makanya saya sampaikan, Pak, tak ada juta. Bagaimana caranya, Ustaz, kok tak jadi bola? Kasih masuk kepala keluarga, bapakna. Karena alena, ko dega taccedi mika wasana, taccedi mina kenna, pertama ambekna. Dan kita bapak berkurban, sampaikan ke panitia, tabe ke pakrobaku. Dalam hati, pakrobaku siba keluargaku. Semua keluarga kena. Karena Rasulullah dalam riwayat, kedua makroba puang. Kurban yang pertama, pakkarobana sibawa keluargana. Kurban yang kedua, pakkarobana sibawa ummana. Maka Nabitta pura manekki nakkaroba. Oleh karenanya, itu niat kita. Iya, silahkan, Puang. Tapi syaratnya berkurban, ya. Di sinilah, Pak, dijelaskan, de namelo gere Puang Imang narekko ada cacatnya kita punya kambing atau kita punya sapi. Namo maga commo'na, Puang, namo maddatu kilo tande'na. Ko teddeng ikko'na cuali 70, Puang, de nagere Puang Imang. Namo maga commo'na ko dega tanru'na ceddi, Puang, de nagere Puang Imang. Kenapa demikian? Nasuroki magguru idi to tuae, idi to mateppe'e, makkeda ko meloki mabbere, passokku meni pabbereta. Demi tona caca-caca. Ya, aku makkukue, Pak, iya, Pak, nabi raga gana kalau mawari. Pati kala kati itu sokko, Pak, mengata lemu-lemu sen. Belajar dari kurban. Penobani masigi itu, Pak, aku boleh lihat ini aja, aku masigi nanti mana mua. Baik, jamaah masjid itu masuk madrasah. Kok kalau majana penobani masjid. Gimana kalau, Ibu? Di sini minum kopi, aja nama kena majana pun penuh. Oh, saya jalan kota, kok apa di telung pani nama wari di Pak bisa di sana. Penuh baru-baru ini. Karena kenapa? Orang beribadah itu, Pak, luar biasa. Iya. Makanya teman-teman lebih sudah lebih ke masih Puang Allah Ta'ala, maka berbagi belajar dari kurban Puang. Jadi insya Allah jamaah yang hadir di sini insya Allah purmani terdaftar, Ibu. Yang belum, kita berdoa insya Allah masih ada satu bulan diberikan kesempatan ya, ko engka ni apa insya Allah pasti beli. Iya, ya ko dijadikan sebagai kebutuhan Puang. Iya. Biasa itu Pak, ko apeta ko tappareppa layanna masessegi ko de sende. Betul. Makanya Pak, jadikan juga kurban itu sama-sama kita menyikapi HP. Ya, ko narapi wettunna Puang, insya Allah ku diniakangi madeceng melo doaki di munri sempajang, makko-makko carana Puang engka dallena. Insya Allah Puang, pasti itu biasa itu, tapi kecuali maka mete bini de, ya anak-anak de, bagama ke de, to agama gitu. Tapi na insya Allah narekko juttoka laleng ati makkeda insya Allah yakin engka waddalang dalle Puang Allah Ta'ala wakkaroba, yakin Puang engka. Karena itu yang saya pakai Puang. Iya, itu yang saya pakai. Jadi makanya Bapak Ibu hadirin, ko kamu niat mapaccitta lo makkaroba, Allah memudahkan kita. Karena itu Bapak dalle Puang Allah Ta'ala tacinampe mi. Nah, kalau nale gagata Puang Allah Ta'ala Puang manyameng. Nalasaiki bawang labesi. Mangotoki, jaga laba bemper noto koro temboe, mangongkoso si. Ta 3 juta massulu topi, Pak, biar si leppo tae. Manyameng ko Puang Allah Ta'ala mali gagae. Taccilalona. Makanya bukan persoalan banyak ya apanya, tapi tingkat kesyukuran manusia yang kita tuntut. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Iya ko syukur moi, insya Allah dapat tambah-tambah dalle Puangnge, tapi ko dega nang kesyukurue, maka azab Allah sangatlah pedih, maka jangan heran, iya apa tu nasyukur tu ko mapeddi. Makanya azab Allah sangat pedih. Iya apa nasyukur tu ko mapeddi. Iya mana oto massempajang tahajud pura ini rampok. Weh, buat. Napi to balan. Iya apa sina mati lo massempajang selingkuh ni lakkaina. Weh, napi melo doa lagi. Karena azab pedih, napi telinga. Betul apa tidak, Bu? Iya. Biasa deh kena bati-bati napi. Weh, wah, ini wong madarari kita bola dan aku maku-maku isi. Jadi lo ke kue-kue-kue. Napi telinga apa angkana coba. Maka jangan heran, Puang, baca orang, iya apa tu natalinga nako narengi bacco, maka ujian tanra untuk loki nobi rewe Puang Allah Ta'ala dekat kepadanya. Pak, dena mungkin Puang Allah Ta'ala panggil kita karena ko nalengi anyameng-nyameng terkadang orang jauh, tapi iya apa tak nalisu tai Pak nako mapeddi, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Mungkin itulah yang sempat kami sampaikan. Nasaba ko itani mua tapi asera lewat 1 menit pas ya. Ya, jadi teman-teman lebita, karena keterbatasan ilmu dan keterbatasan waktu yang kami miliki, dan terima kasih banyak atas segala perhatian di namanya Bapak Ibu hadirin. Saya yakin jamaah masjid kita ini punya hati yang lapang dan ikhlas. Hanya satu pesan kami, tetap ki istiqomah. Nasaba iyatu istiqomah, Pak, matane, yaseng istiqomah mappannennungengi lori agamana Puang Allah Ta'ala. Oleh karenanya, mari kita senantiasa meminta kepada Allah, nasaba dega onro rewe, dega onro lisu, dega onro madarari, dega onro pasuju rupa mapaccinge, sangadinna kumi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita bersama-sama mengikhlaskan suratul Fatihah oleh orang tua kita, saudara kita, keluarga kita, alena tomatoa malebbita, Ibu almarhumah Hajjah Hadijah, ala hazihi niyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah, amin ya Allah. Terima kasih atas segala perhatian. Taddampengeng maraja rekko engka ada tessitinaja sipato akkattaninnawa madecetta, digalengnge pole ko ria pribadi, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Perkenalkan aleku, Pak, dega MC jaga mengke makkutana makkeda igerusenna. Ya, jadi tabe, nama Rizwandi Muin, alamat ya dari Abala Bejekko, Desa Semaelo, tapi sekarang menetap di Desa Welado, Kecamatan Ajangale. Sekian, Billahi taufiq wassa'adah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.